Hello guys, welcome to my channel. This is Putra here. So you watching my video. Thank you so much for your attention. Maybe for your likes, subscribe. Maybe if you want it. Okay. Today I'm gonna review some of Indonesian hair products, which is wax. From last video or maybe two my video you can search and scroll down. Okay. It's about pomade, so I'm continue my Indonesian hair products with wax. Jadi hari ini gue bakalan nge-review beberapa wax yang gue temuin yang memang di pasaran. Gue belinya ini supermarket sampai gue keliling dalam keadaan corona seperti ini. So I'm searching these few products for all of the market or something like that in near my area. So this while looking, what I found this is tough spikes. This is wax, okay? Wax, tough spikes. Wax. And the second one is Axe wax. Yes, this is the deodorant. I know you want talking about. Ya, gue tahu. Lu pasti ngomongnya itu kan deodorant atau parfum kan? Iya, memang. This is Romeo wax. I must say, if you want go to my country Indonesia and you can find another products in your area, like maybe I don't know what wax do you use in your country. In my country, Gatsby, we're famous with this Gatsby. You will look in our market, in my market area in Indonesia, it's Gatsby because they're very famous in here. Jadi kalau kalian tahu, mungkin kalian tahu ya yang namanya Gatsby itu seperti apa. Pasti banyak kalau kalian ke supermarket atau minimarket terdekat kalian, pasti kalian lihatnya, oh ini lagi gitu. Jadi kalau misalnya mau nyari hair product tuh ngomongnya kalau nyarinya Gatsby, kalau nggak nyari wax Gatsby lah, pomade Gatsby lah, atau kalian punya yang bikin ramuan sendiri atau racikan sendiri atau yang produksi sendiri, maybe. So we gonna start it. Okay, check this out. Okay, first of all, I'm gonna review this Gatsby Top Spikes. Why I choose this? Because my hair is a fast haircut, so it needs standing straight. So I think Spice is very similar with flat top. Yes, because they need to stand up. Jadi kenapa gue milihnya top spike? Karena jadi cepak kotak itu sebenarnya identik banget sama yang namanya spike yang rambutnya berdiri kayak anak pang itu. Nah itu sama tuh ya. Dan juga buat yang spike biasa yang bukan spike yang gitu ya, yang gini yang segitiga itu. Nah itu namanya foxhawk ya. Itu bedain, spike dan foxhawk itu beda. So it's difference in my country. So they very confusing with spikes and foxhawks. They're confusing. I don't know. Oke, kita mulai. Okay. The cream it's like a cream. Wax is like cream. Well, 4 fingers. 1, 2, 3, 4. 4. So you can see this is 4. Okay. Put it on my hair. Jadi gue taruh langsung di rambut gue. Ini rambut gue belum diapa-apain ya. Belum diapain tuh.
nggak ada sama sekali produk sama sekali. Nih. Oke. Comb your hair, don't forget to comb your hair. Jangan lupa ya, kalau yang kata siapa bilang katanya yang cepak kotak tuh apa gimana ya, kalau mendukung rambutnya. Sebenarnya gini triknya ya, buat kalian triknya kalau mau potong rambut cepak kotak, bilang sama kalian cari yang barbernya. Pertama kalian dipendekin dulu rambutnya, terus kalian dikasih semprot atau di sisir ke belakang kayak begini, berarti udah benar. Tapi kalau ada yang dikasih wax kayak gini, itu udah perfect. Kalian harus stay dengan barber itu. Ya. Terus kan? Oke. Review gue bagus sih, bagus. Ini keras, jadi ngeras dikit. Terus kita bisa kelihatan bervolume sini. Karena rambut gue tipis ya. Nih, rambut gue tipis nih sini. Jadi bervolume. Ini agak volume. Ya. Okay. That's for Gatsby wax top spikes, okay? Jadi itu yang buat Gatsby wax yang top spikes yang warna merah. Okay? Next ya. Guys, we gonna the second review of the hair products of Indonesian wax that already in stores in Indonesia. If you come visit in Indonesia, you will find this products of wax, okay, for the hair products. If you have for your fats or maybe you have another haircut, jadi sebenarnya ini bisa juga buat yang lain, yang istilahnya yang potongan rambut lain. Tapi di video ini gue prioritas berfokuskan pada potongan rambut gue, yaitu reflector haircut atau cepak kotak ya. Jadi yang kedua adalah sekarang yang gue mau review adalah ini X wax. Ini kalau bisa dilihat ya, nih tulisannya Extreme, terus ininya matte. Nah ini sebenarnya agak soft ya kalau menurut gue sih, tapi sininya holdnya ekstrim. Makanya gue beli yang itu. Ada juga yang dia versi yang apa gitu, yang buat wave gitu. Nah itu kan gue kan nggak agak wave ya. Kenapa gue coba ini ya karena memang ada itu yang cuma 2 gitu ya. Gini guys. Oh ini agak ini ya, agak bener-bener kayak ini apa, kayak ini kayak krim. Maksudnya krimnya tuh agak tebal gitu. Kalau yang tadi Gatsby itu agak encer, kalau menurut gue ya agak encer. Okay, I will put this amount of view. Okay.
klimis ya jadinya. Yang ini udah klimis nih. Karena iyalah ini buat yang messy look. Kalau messy look berarti gue nggak usah pakai ini ya. Dikit aja. Oke. Gue aja dulu bentar. Jadi kalau yang nanya kenapa gue kok pakai hair dryer bang? This is a question that some or maybe I don't know, maybe someone asking why you using hair dryer. Jadi ada yang nanya kenapa ya pakai hair dryer? Karena tahu sendiri ya, ini syutingnya ini di kamar mandi, nggak ada matahari. Jadi kalau misalnya kalian nggak punya hair dryer nggak apa-apa. Karena kenapa? Karena nanti kering sendiri itu, kering dan mengeras. Nah, intinya sih itu. So this is I'm getting this take a video in my bedroom, so there's no sunlight or sun ray in here. So if you don't have a hair dryers, maybe you just keep it for maybe a couple minutes, maybe 3 or 4 maybe. This going dry and it will make your face hard. Okay, hasilnya kayak gini ya. Ini ya untuk yang Axe High Look Matte Max. Gini. Keras sih. Keras, bagus. Ini agak keras nih. Daripada yang GSP yang Power Spike tadi itu agak soft tapi hasilnya keras. Kalau yang ini benar-benar keras. Oke guys, sini ya. Oke, we continue the last one, the third one. Okay guys, we are at the last part of my review about the third and the last products of wax, Indonesian wax, and then sell in my country. Okay, this is what I found for last. Santos apa namanya? Santos Romeo. Jadi ini style wax kayaknya ini nggak banyak beredar ya. Soalnya gue cuma nemu doang di salah satu supermarket. Jadi ini ya, ini sama sekali belum dibuka loh. Jadi semua yang di sini sama sekali belum dibuka, dan setiap gue cuci dulu pakai sampo dan dikeringin lagi pakai hair dryer ya. Tuh. Oke, kita buka ya. Ada segelnya guys. Segel apa? Penutup yang ini ya. Oke, gue buka. Oh, kayaknya warna biru. Gue buka setengah aja deh, supaya nggak ini ya. Oke. Kayaknya udah biru. Hampir sama kayak yang tadi ya, yang Gatsby ya. Oke, pakai ya. Oke. Dipakai nih. I'm gonna use it on my hair right now. I'm not going. I'm using it right now. Smells good. Jadi ini yang ini baunya enak sih. Karena nggak ada rasanya ya.
tapi kayak bau parfum gitu. Sorry, bukan parfum, jadi bau khas krim gitu, krim yang produk-produk itu kalian tau lah ya. There's a fragrance of products of the wax here. Just smell it. So I will say again, why I'm using hair dryer. Ini kenapa gue pakai hair dryer? Karena kita lihat sendiri di sini nggak ada sama sekali cahaya matahari, karena ini kamar mandi ya. Kamar mandi gak ada cahaya matahari di rumah gue ya. Oke. Biasanya kalau kalian nanya, kok hasilnya kayaknya sama aja, hasilnya itu nggak bisa dilihat guys, karena hanya bisa merasakan ya. Jadi coba kalian beli dan coba bandingin aja sendiri. Nah itulah kenapa gue buat ini review ini. Why I'm making this video of my Indonesian wax review, because you can see it, the result is, but you can feel it after you using this three of products. Okay, misalnya guys. Kalau yang ada yang mau komen di bawah silakan. If you want to make a comments about the differences about the experience of using these three products or you have another recommendation. Kalau kalian punya rekomendasi wax yang lain yang kalian temuin, komen di bawah. Please do not comment about my physical appearance, okay? Jangan komen tentang fisikal ya, jangan fisik, oke? Okay? Ini tentang review, bukan this is about the review, not about my appearance, okay? Don't comment about my experience. Comment about the experience you using your wax on your country or maybe on your area, okay? Okay, that's the last one. So we're gonna pick the winner at the end. Stay, okay? This is the result of my review about the three products. This is not one, okay? This is not one. This getting false or getting wrong or buying it because that's a pomade, okay? Jadi tadi itu ya, yang tadi itu yang gue pindahin itu pomade, gue salah beli. Jadi adalah first of all the one of million Indonesian hair products Gatsby. Jadi ini kalau di sini tulisannya sharp, stand up and hard, berdiri aja kuat. This is for spikes actually. Why I'm using this because flat haircut is similar with Spike's haircut, except at the center of your hair it will be flatted, make a landing strip atau dibuat garis. Terkadang ada yang nggak bisa atau yang tebal gitu rambutnya yang nggak mau gitu. Jadi ini bisa sih pakai, bisa. Ini rekomend banget ya. Kalau yang rambutnya yang spike, flat top, fox hawk, gue rekomendasi ini nih. I recommend it if you have fox hawk haircut, spike haircut, or maybe another crew cut or something like that. This is what
I recommend it if you come to my country, okay, Indonesia. Next, X hair styling high hold matte wax. Oke. Jadi ini di situ tulis it's extreme Asian matte. Jadi ini kalau kalian mau yang keras terus kelihatannya kayak kaku gitu, dan bisa tahan lama karena ini kan messy look ya, messy look. Kenapa gue pilih yang ini? Karena gue lihat di sini ada extreme dan matte-nya. Gue pengen cobain yang matte-nya. Sebenarnya ada ya dia yang warna coklat itu yang wave, tapi gue bukan wave rambutnya, bukan yang udah samping, sorry. Maybe I can recommend if you going to some special occasion like maybe some seminars, your friends weddings maybe or something like that. Jadi kalian kalau mau agak benar-benar istilahnya kelihatan apa ya, kelihatan formal gitu ya, pakai ini recommended banget. Ini recommended. Kalau yang mau formal, yang kayak pergi ke kondangan, pergi ke seminar atau yang acara-acara yang formal, atau kalau yang mau presentasi pakai yang ini aja. Ini recommended banget. Karena kenapa ini matte. Tuh. Next one is I don't know. Last one styling ini gimana ya ngomongnya ya? Enak sih, dan apa ya, enak aja gitu. Yang ini ya harumnya lebih nyengat daripada yang dua tadi, lebih nyengat. Dan kalau misalnya kalian iseng-iseng gitu, apa istilahnya kayak nongkrong atau dating, kencan, this is recommended for your hangout places or something, because right now we cannot hang out again because the COVID spreading. Jadi karena wabah pandemic ini spreading ya. Okay. 1, 2, 3. The tough one is my favorite is this one. Okay, you. Jadi kalian pasti udah tahu jawabannya pasti yang ini. And the second one is ini. Sebenarnya gue kurang suka sih yang agak ini ya. Yang ini tuh agak buat yang formal ya, jarang kalau formal. This is for formal, and this is for me because it smells good and with the fragrance it smells good. I recommended this one. Jadi yang kalau kalian mau yang agak hard bener, ini hard, agak hard ya. Kalau menurut gue, kalau menurut kalian silahkan komen di bawah. If you think this is not too hard, please comment below. And then this is for your daily occasions. Jadi kalau buat kalian pergi hangout itu pilih ini aja. Lumayan nih. Ini sebenarnya agak soft. Ini agak soft banget. Dan baunya enak. Because I'm very smelly people. Okay, thanks for watching. See you again. Maybe I have to find another hair product. See you, bye.